Vis-Prezidan Ahmed Afif, manm medya ki'n rasanble, oditer ki pe swiv lo medya sosyal, bonzour e byenveni dan nou konferans lapres dan lekel ki nou koz lo desizyon ki Konsey Minis in pran yer le 3 Avril dan zot rankont. Nou pou konmans avek en somer bann desizyon, apre zournalis a ganny envite pou poz zot kestyon ki Vis-Prezidan ava reponn. Konsey Minis in ganny met azour lo performans fiskal pei pour lannen 2023. Konsey Minis in aprouv plan litilizasyon later pour distrik Anse Aux Pins. Konsey Minis in aprouv sinyatir en protokol dakor lo zero emisyon pour bann mwayen e gro transpor. Konsey Minis in aprouve pour Sesel rekonmans son afilyasyon avek Lorganizasyon Idrografi Enternasyonal e in angaze pour fourni resours neseser pour partisipasyon aktiv dan bann aktivite Lorganizasyon Idrografi Enternasyonal. Konsey Minis in aprouve ki Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers i rod lasistans siplemanter avek Biro Lasistans Teknik Trezor Ameriken pour ranforsi gouvernans e lefikasite operasyonnel bann lantrepriz piblik dan Sesel. Prezan nou kapab envit zournalis pour poz zot kestyon a Vis-Prezidan. Monsieur le Vice-Président, par rapor a performans ekonomik de 2023, eski eksplozyon CCCL, par egzanp, in annan en lenpak lo sa bann rezilta la? Bon, bonzour tou bann zournalis, bonzour Margaret e tou dimoun alekout. Parey ou konnen, sa leksplozyon li menm ti ariv ver lafen 2023, ti le 7 Desanm. E byensir, pou'n afekte prodiksyon e aktivite ekonomik apartir Desanm. Me selman, i pa'n afekte vreman pour lannen 2023, selman mon mazinen son lenpak pou plito ganny resanti an 2024. Me selman, mon kapab dir ou pour dir 2023, malgre ki nou ti annan sa lensidan lafen 2023, in fer relativman byen e nou'n sorti avek en sirplis primer. En sirplis primer i vedir ler ou pran reveni, ou tir depans, i reste ou en sirplis. Rezon nou apel li primer, se avan ou tir lentere. Se sa larzan ki reste. I enportan pour piblik konpran pour dir en bidze, sirtou kan ou en pei ki andete, ou bezwen reste toultan en sirplis. Akoz? Akoz ou annan det pour peye. So, ler ou'n anmas ou larzan, ou'n depans sa ki ou bezwen depanse, ou bezwen kit en rezerv pour ou kapab pey ou det. E i premye fwa ki pei i fer en sirplis primer depi COVID. Alor, nou satisfe, i pa vedir ki i annan en kantite larzan, senpleman vedir ki larzan in ganny byen zere, nou'n depans sa ki nou annan e nou'n gard en pti pe de kote pour nou kapab pey nou det. Eskiz mwan. Petet parey ou pe dir, pour dir lekonomi i bon pour lannen pase, petet ki benefis ki lapopilasyon i ekspekte vwar atraver sa? Si i annan keksoz parey logmantasyon lapey or okenn keksoz konmsi petet dan laliny. Mon pa'n dir lekonomi bon, mon dir performans bidze i bon. In bon pour lannen pase. Gouvernman i form parti lekonomi. Son bout ki li pe zere, son reveni ek son depans, in nou bout zer li byen. Devlopman dan lekonomi li menm, zeneralman, in ase byen, me parey ou konnen, nou fer fas avek bokou kontrent ki an deor nou kontrol. Par egzanp, ler in ariv bann lensidan dan Mwayen Oryan, e pri container, e pri freight in ogmante, i keksoz ki nou pa kapab fer nanryen lo la. Ler pri fuel, karbiran i monte, nou pa kapab fer nanryen. Ler bann lager i deklare, e vol i redwir, e serten destinasyon ki enportan pour nou, i redwir an term volim, i bann fakter ki an deor nou kontrol i afekte nou. Me malgre sa, nou bon krwasans zeneralman 2023 apepre 3%. Nou ekspekte preski parey pour 2024. E mon krwar nou en pti pei ki rezilyan, nou bezwen reste toultan alert, nou pa kapab fer keksoz an gran, e nou bezwen konsyan pour dir dan tou keksoz ki ou fer, i annan konsekans, e ou bezwen toultan konsyan pour dir ler ou pran serten desizyon, i annan serten konsekans ekonomik osi. E ou bezwen toultan azir dan en fason kot sa bann desizyon ki ou pran, i toultan benefisye a long term, non selman a kour term, a long term, tou popilasyon. Petet osi parey dan letan COVID, ti annan sa zafer long term service allowance ki gouvernman ti freeze sa letan. Ti pe dir, sa letan performans ekonomik pa ti tro bon, gouvernman napa larzan e tou sa. La prezan ki sitiasyon pe amelyore, eski zot pe mazinen retire sa zafer, sa freeze ki zot ti'n mete? I pa en kestyon ki Konsey de Minis ti diskite yer, i pa ti en sesyon bidze li. I ti plito en rapor ki'n ganny prezante avek Konsey de Minis, senpleman pour donn nou leta nou bidze lannen pase. So, sa bann kestyon ki ou pe poze, bann desizyon fiskal, pa'n ganny diskite yer, sa pour bann kestyon ki kapab monte dan en diskisyon bidze a lavenir. Si petet nou a kapab bouz lo plan litilizasyon later pour Anse aux Pins, akoz Anse aux Pins, Vis Prezidan? Mon krwar Minister Later i annan li 26 distrik pour li fer en plan devlopman. Sa i fer sa anba lalwa, mon krwar i anba lalwa Physical Planning Act ki ti pase an 2021. E anba sa lalwa, i obliz lotorite pour prepar en plan 10 an pour tou son distrik. E ler in fer en plan pour sak distrik, met zot tou ansanm, pibliy li konman en plan nasyonal. E i en travay ki en pti pe difisil, parski ou bezwen resours pour kapab konn antye sa distrik, pour konn son topografi, pour fer survey, pour konn tou larivyer kot i pase, met zot azour, parski i annan kantite devlopman ki pe arive, semen ki ganny konstri. Alor ou bezwen met tou sa la azour lo en plan. Ler ou'n fini fer sa, ou bezwen regard sa plan e dir, kwa ki nou krwar ti devret meyer pour sa distrik? Eski nou devret kontinyen, par egzanp, konstriksyon lakaz dan serten landrwa ki ganny konsidere konman swa danzere oubyen sansib lo en pwennvi lanvironnman? Se pour sa rezon ki ou bezwen en plan litilizasyon later ki anba lalwa i obliz gouvernman pour prepar enn. Alor, akoz zot in konmans lo Anse aux Pins, i senpleman en distrik, parfwa zot al dan bann distrik ki annan en gran demann, oubyen ki annan serten spesifisite, kot serten keksoz, desizyon i bezwen ganny pran ase vit. E Anse aux Pins i enn bann landrwa ki kwense an term later ki annan pour kapab fer devlopman. I annan serten problenm drenaz, kot delo i mont ase souvan ler i annan gro lapli. E i annan serten nouvo devlopman osi ki'n arive. Par egzanp, Ile Soleil i tonm dan distrik Anse aux Pins osi. Alor i bezwen en plan pour vreman etabli pour sa distrik kapab devlope. E se pour sa i enn bann rezon ki mon mazinen Anse aux Pins in ganny swazir, e zot in prezant senpleman en plan ki mannyer zot krwar Anse aux Pins i devret devlope. E ofiramezir ki zot fer sa, zot pou al fer lezot distrik, enn par enn. Zot annan en pe letan pour fer sa. E sa ki gouvernman in tonm dakor, se ki sa plan ki prezan Konsey de Minis an prensip in dakor, zot ava detay li, zot a met lo website MLH, Planning Authority, ki tou piblik i a kapab war tel landrwa ki ou sipoze kapab fer. Kote ou pou annan, par egzanp, ou courtyard, kot i desann an enn, si i annan okenn plan lavenir pour agrandi, kote i pou vini, kote daycare i devret vini, kote son sant komersyal pou vini, kote son sistenm sewerage, ki mannyer i pou marse, e okenn lezot lenfrastriktir enportan ki devret la pour piblik kapab konnen ki plan zot distrik E pa neseserman ou distrik, ou kapab reste dan en lot, me ou anvi konnen Anse Aux Pins ki mannyer son plan devlopman i vini. Si ou en kontrakter, ou en dimoun ki pe fer konstriksyon, ou anvi konnen kote bann landrwa ki'n ganny met de kote pour fer lakaz oubyen pour fer devlopman komersyal. Alor, sa se plan ki'n ganny prezante pour Anse Aux Pins. Ofiramezir, lezot distrik osi pou vini. Dan zot diskisyon, eski zot in met en dele letan petet, kan ki, mon pa konnen, zot pou konmanse e kan ki pou fini kot tou bann distrik pou'n ganny sa plan itilizasyon later? Lalwa i aktyelman defini sa la. E lalwa i donn 10 an apre ki sa lalwa i vin an efe. Ti vin an efe, ti pran lefe 2021. Lalwa i donn gouvernman 10 an pour prepar en plan devlopman. Nou'n konmanse, e Anse Aux Pins i enn parmi bann premye, e ofiramezir bann lezot pou ganny. E konman nou fini pour Anse Aux Pins, nou pou prepar li, met li lo website, e answit fer laranzman pour kapab menm fer li vin en dokiman legal. Akoz ler i en dokiman legal, i donn lotorite planning, i donn zot sa pouvwar legal pour kapab dir, mon pa pe permet en devlopman, dizon, komersyal dan sa landrwa, akoz i pa swiv plan litilizasyon later ki en dokiman legal. Ozordi plito par polisi. Nou pe dir tel landrwa ou pa sipoze fer sa. Me i pa en dokiman legal, i en polisi. Me anba sa lalwa, Physical Planning Act, i donn pouvwar pour pibliye, e alor i pli transparan, ou pa vwar bann desizyon par diskresyon, parski piblik, tou dimoun i konnen sa e sa landrwa ki ou kapab fer. Si in dir ou pa kapab fer tel keksoz dan tel landrwa, i annan en rezon legal. Par rapor a MOU pour bann veikil transpor mwayen e gran, eski zot pe pans met bann fasilite pour charge bann veikil elektrik? Eski grid PUC li adapte pour sa tip de sistenm la? Bon, sa size grid, se pa sa ki ti ganny prezante yer. Yer sa ki ti ganny prezante, se en Memorandum of Understanding, savedir en lakor zero emisyon, i tre spesifik. I al lo sa ki nou apel bann veikil en pe lour, heavy duty. Par egzanp, bis, bann gro pick-up, ek bann ki fer bann kamyon 20 tonn, par egzanp. I tre spesifik sa ki nou'n konsidere yer. Akoz sa i tonm, sa group i ganny targete. Sa group i ganny targete parski se zot bann gro veikil lour. Se zot ki konsonm preski 30% tou fuel ki veikil i servi lo semen, e preski trwa kar emisyon ki sorti, ki ganny met dan lanvironnman atraver veikil. Se zot, sa bann gro transpor, bann gro bis, etsetera, ki fer sa. Sesel, parey zot konnen, i en pti leta zil, e gouvernman, atraver COP28 lannen pase, ti fer sorti le pwen ki bann pti zil pe ganny afekte avek sanzman klima, e nou'n demann lemonn pour fer tou sa ki kapab, pour kapab ed nou redwir lemisyon e redwir lenpak ki sa pe annan lo bann pti zil. Alor nou, konman en pei, nou osi nou bezwen montre ki nou pe fer pour nou kapab, pour montre pour dir nou pe lager kont emisyon e nou pou fer tou sa ki nou kapab dan nou pei pour nou lager kont polisyon e bann emisyon ki danzere. Alor, sa memorandum ki'n ganny prezante kot Konsey de Minis yer, i senpleman dir ki swivan meeting COP28 an Desanm lannen pase, gouvernman i tonm dakor avek sa bann 27 lezot pti leta zil, gouvernman Sesel osi, i pou zwenn sa group zil pour travay avek La Olann, ki li ti'n ganny dezinyen konman sa pei ki pou diriz sa zefor pour ed tou pei an zeneral pour redwir emisyon kot i konsern bann gro veikil. Alor nou pe dir avek tou bann pei ki enterese pour redwir emisyon, nou pe zwenn zot nou osi, nou pe zwenn sa 27 pti leta zil, e nou pou travay avek CalSTART, ki en lakonpannyen ki baze Lanmerik, me ki pe travay avek gouvernman Olande e lezot gouvernman dan sa zefor global pour nou kapab redwir emisyon. Ki sa i vedir? Sa zefor global. Atraver zot, zot pou fer en letid, par egzanp, zot pou gete konbyen transpor ou annan, konbyen bis ou annan, ki mannyer ou kapab ranplas zot. E ki bann meyer teknolozi ki egziste ozordi pour ranplas zot avek bann ki fer bokou mwens emisyon. Par egzanp, bann ki elektrik. E si elektrik, kestyon i valab, kote ou pou sarz li, ou pou annan bann pwen ki ou bezwen sarz li, ki mannyer sa lenfrastriktir pou marse, ki mannyer i pou afekte rezo PUC. E tousala se bann kestyon ki nou napa larepons direk ozordi, parski i annan dimoun ki eksper dan sa domenn. Zot in fer sa dan lezot landrwa, e sirtou Lanmerik e Laolann, zot annan kantite leksperyans dan servi lenerzi elektrik e ranplas lenerzi fossil fuel dan veikil. E se pour sa rezon ki nou, nou'n zwenn zot dan sa zefor pour zot ed nou ek sa teknolozi e donn nou konsey ki mannyer nou kapab fer sa ariv pli vit Sesel. Msye le Vis-Prezidan, i annan bann landrwa, konman Paris, nou'n trouve pe enterdir bann gro SUV. I annan serten gran metropol ayer ki pe enterdir veikil diesel, etsetera. Eski isi o Sesel, eski zot pe pans vin ek bann stratezi parey dan lefitir? Wi, mon mazinen i devret dan sa direksyon ki nou devret al ladan. Papye ki'n ganny prezante yer pa'n adres sa spesifikman, parey mon'n dir, i konsern bann gro veikil, me selman wi, i tonm dan kad sa zefor ki nou bezwen fer pour regard tou larestan e pour fer sir ki nou rezo lenerzi i enn ki gide par bann sours lenerzi renouvlab. Petet osi ler ou pe regard sa bann transpor, ou pe dir i larg en kantite karbonn, eski gouvernman pe mazinen met kek tarif pour fer bann transpor vin en pti pe pli, konmsi pour enporte, eski gouvernman pe azout ankor tarif nouvo lo la, oubyen non? Sa i pou fer, i form parti sanmenm sa letid ki zot pe fer, parski se atraver sa bann fason ki lezot pei in nobou ankouraz dimoun pour viz ver bann mwayen transpor ki bokou pli ekonomik e bokou pli stab an term emisyon e kapab, byensir, ed nou lanvironnman. Me selman parey ler ou pe met bann tarif, par egzanp, lo sa bann gro transpor, i pou annan en lenpak petet en pe lo lendistri konstriksyon, lefet ki si sa bann, zot pe pey pli ser, zot pou sarz dimoun pli ser osi pour fer son bann kou transportasyon. Wi, tousala i bann fakter ki nou pou bezwen evalye. Mon mazinen, si ou pe pran en desizyon pour al dan en serten direksyon, i vin avek en kou toultan. Napa nanryen ki pour nanryen. E pei bezwen met li pare pour fer fas avek en lenvestisman, me tout an konesan pour dir sa lenvestisman pou anmenn benefis, pa pour lannmen, me petet dan 5 an, dan 10 an, nou pou war son retonbe. Msye le Vis-Prezidan, resaman, le minis Derjacques fin al Moris pour get en pe ki bann devlopman i annan. Eski isi o Sesel, zot annan lide pour annan mass transit system, ouswa en servis tram, konmsi pour diminye litilizasyon diesel, par egzanp, dan bann bis? Ou konnen mon press conference i pa pour adres bann issues polisi. Mon press conference i vize lo sa ki'n ganny diskite yer. Yer ti en papye lo bann transpor heavy duty. Se sa ki mon moun vin koz lo la. Sa bann kestyon ki ou pe demande i pertinan, me selman i plito bann kestyon ki ou devret vize avek Minister Transpor. Si nou ava bouz lo lot, an se ki konsern International Hydrographic Organization, petet akoz ki Sesel ti'n nepli en manm, e la, akoz ki'n deside pour li retournen pour vin en manm? Sesel ti en manm, mon krwar depi 1994, nou ti en manm, me selman avek COVID, nou ti deside sispann pour rezon finansyel sa letan. Tou keksoz ti'n preski arete. Me nou santi avek lekonomi pe rebouze, bidze ki ozordi i pe fer bokou pli byen ki sa letan, ki nou devret rezwenn International Hydrographic Organization pour nou kapab annan, montre nou komitman ver sa lorganizasyon e pour kapab osi ed Sesel atraver nou partisipasyon dan sa lorganizasyon. Bann benefis se ki enn fwa ki ou ladan, ou ganny lasistans Langleter, par egzanp, ki osi en manm, pour kapab fer en survey tou ou sa ki nou apel ou seabed, e i prodwir bann chart ofisyel revize. Bann chart maritim Sesel, i date depi, mon krwar, 76, 77. Pa ankor ganny revize ofisyelman lo chart ofisyel Langleter. E se sa bann chart ofisyel ki tou bann gro bato, tou bann ki pe navige dan losean, i servi. Tou dimoun, bann pti dimoun ki pe servi en pti bato, tou ki annan en GPS lo nou bato, nou met en pti kart elektronik. I annan bann detay, bann konblaz, par egzanp, ki'n fer depi 60, apre 76. Zot annan lo sa bann chart, me zot pa ofisyel. I plito bann mapping ki'n ganny fer par diferan lorganizasyon komersyal, e zot in pran sa bann lenformasyon, zot in anmas lo Google Earth, etcetera. Me tousala pa ofisyel. Alor, ki fer ki si zanmen i vin en bato dan nou delo, e i pe servi chart ofisyel, ki date depi 76, e dizon par maler, in ariv en aksidan, se Sesel ki pou responsab. Si in pas dan en landrwa kot lo chart i dir i annan tel fonder, me selman larealite se in sanze sa fonder, se nou ki responsab parski nou chart ti dir sa landrwa i koumsa. E li prezan i ganny aksidan. E alor, se pour sa rezon ki nou pran li konman nou responsabilite pour nou ed kominote maritim e osi nou bato, pour zot konn nou lanmer, sirtou la nou pe koz Port Victoria kot in annan konblaz depi dan bann lannen 80. Apre ki dernyen chart in ganny fer. E pa bliye, menm ki ou pa fer konblaz, i annan bann mouvman anba lanmer, disab, etcetera, ki sanz serten profonder dan serten landrwa. E ou bezwen regilyerman pe fer en revizyon lo sa bann plan. E alor, ler nou vin en manm IHO, parey nou'n tonm dakor la, i vin avek en kou, mon krwar i anviron 12,000 ero par an. Me nou pou annan benefis. E benefis se ki nou pou ganny lasistans pour nou refer tou nou bann chart, nou pou ganny lekspertiz idrografik e lezot lekspertiz ki sa bann lorganizasyon i ed Sesel avek. Pour li kapab ganny bann hydrographer ki ganny train, kot zot al bann konferans, zot konn bann teknik pli resan e pli modern lo ki mannyer idrografi ganny fer. E sa i permet ankor pour lezot dimoun kapab vin stasyonnen isi pour fer sa bann resers e anmenn bann retonbe ekonomik pour nou. Alor, nou krwar atraver sa, nou pou kapab rekiper sa kou. E sertennman, i form parti nou lobligasyon pour nou fer lemonn konnen ki mannyer nou lespas maritim i ete. Nou ava aprezan bouz lo OTA, si napa personn ki annan lezot kestyon. Petet en pti pe ki lasistans ki OTA ti pe donn Sesel, e la ki lasistans adisyonnel ki nou pe rode. Bon, OTA i Office of Technical Assistance Ameriken. E zot in travay avek gouvernman Sesel, sirtou lo sa ki nou apel PEMC, Public Enterprise Monitoring Commission. E led ki zot ti pe anvizaze donn nou, e ki nou'n tonm dakor ki nou devret aksepte, se pour ganny lasistans teknik pour regard en pe nou bann lantrepriz piblik e sirtou ki mannyer bann saler dimoun ki senior dan management i ganny grade. Ki mannyer sa bann saler i ganny formile. Ou konnen nou isi Sesel nou'n adopte plizyer metod. Parfwa ou ganny board sa sa lorganizasyon li menm ki deside. Parfwa ou pou ganny bann ki depan lo en bidze gouvernman, kot gouvernman atraver Public Service Commission ki deside. E ou'n fini avek en sistenm kot ler ou pe revwar bann saler dan servis piblik e bann paraetatik, ou vwar pou dir i annan en kantite dekalaz ant sa ki serten CEO pe gannyen, par egzanp, vizavi serten lezot. Prezan, i menm serten dimoun i kapab demande, be akoz enn i ganny plis ki lot? Eski i zistifye, baze lo responsabilite, groser sa lantrepriz, son sif dafer, son kou, son kantite dimoun ki anploye, responsabilite ki vin avek? Tou sa la se bann fakter. Be eski nou annan en standar ki nou, nou'n adopte? E wi, be diferan dimoun pe adopte diferan standar. Lide se ganny lasistans teknik, rod en fason syantifik ki bann pei devlope in adopte pour zot, akoz zot annan menm problenm zot osi, zot osi zot annan bann lorganizasyon paraetatik. Ki mannyer zot desid sa? I bezwen en formil syantifik ki zot in adopte, e se sa lide atraver sa lasistans teknik, se servi zot lekspertiz pour zot evalye nou sitiasyon, regarde ki bann formil ki egziste ozordi e ki mannyer nou kapab amelyor sa pour fer sir ki nou annan en sistenm konsistan ki permet tou bann CEO ganny reminere dan en fason syantifik e ki tou dimoun i vwar li syantifik e akseptab. Se sa lide. E apre, nou pe osi, an plis ki sa, sey rod lasistans teknik pour zot kapab ed nou etabli bann kriter pour evalye si en lantrepriz pe fer byen. Mezir li. Ki mannyer ou mezir? Akoz i annan diferan lantrepriz, i annan ki prodwir keksoz. Alor, ou kapab mezir li lo son prodiksyon, ou kapab mezir li lo son profi, ou kapab mezir li lo ki groser son balance sheet in vini apre en serten letan. I annan diferan fason mezir performans en lantrepriz. Annan en fason mezire ki standar, ki nou kapab mezir tou dimoun. Par egzanp, si ou pou mezir performans Minister Lasante, dizon, si ou pou al lo finansyel, i pa fer profi, i pa fer larzan li. Be eski i vedir i pa vo lapenn i la? Non. I annan en lot ki osi, ou a pran SEYPEC par egzanp, ou a dir, be li fer profi li. Alor, eski li pe fer pli byen ki, dizon, en Minister Ledikasyon, ki li pa fer larzan parski i pran bidze gouvernman, be selman a long term, se li ki pe prodwir sa dimoun ki pe al travay dan sa bann lantrepriz ki fer larzan. Alors, ou bezwen en fason mezire ki mannyer ou determinen lekel, ki mannyer diferan dimoun pe performe. Ou bezwen en fason mezire. E se sa en lot konponan ki nou pe demann zot, se zot kapab etabli bann kriter ki pou mezir performans tou dimoun. E answit, permet PEMC kapab ganny en pti group dimoun ki'n train dan ki mannyer pou analiz tou lenformasyon ki antre e prepar bann rapor. Ou bezwen annan training ladan sa. Ed nou pou ganny sa. E an menm tan, once nou'n fer sa, etabli en lankadreman ki pou permet PEMC planifye lavenir, etabli bann target prezan. Ou konn mezire ou, me ki mannyer ou etabli target pou en lantrepriz prezan? E konmans met sa bann target an pratik. Se sa en pti pe lide lasistans teknik ki nou pe rode avek zot. So, ed nou etabli bann kriter pou saler, ed nou pou etabli bann target pou bann lantrepriz, ed nou pou annan en lekip ki kapab analize, prepar bann rapor, ed nou, katriyenmman, pou annan bann prosedir kot nou kapab etabli en plan long term pou bann lantrepriz. E dan zot diskisyon, zot in mete osi sa dele letan, kan ki nou ekspekte tou sa la i arive, e eski i en keksoz ki pei i bezwen peye pou sa arive? Normalman, nou pa bezwen peye parski en lasistans teknik gouvernman. E gouvernman, son dele letan i anviron 4 an. Kot zot pou travay ek nou pou esey etabli tou sa bann target ki nou'n mete. OK. Mersi. E sa bann dimoun osi, mon prezimen, zot anvoy bann delegasyon isi pou fer sa bann sesyon konmsa. Normalman, zot pou diferan progranm, zot pou annan diferan dimoun ki spesyalize. Mon mazinen zot vin a diferan moman letan, zot deplase, zot vin pour, mon pa konnen mwan ki mannyer zot pou organiz sa, de trwa semenn, en mwan, etsetera. E zot pou la pour ed sa bann lantrepriz kapab fer zot travay. Thank you. Si. Nou'n ariv a lafen nou konferans lapres lo desizyon Konsey Minis ki ti ganny pran yer, le 3 Avril. Nou dir zot mersi pour zot latansyon. Ziska laprosenn fwa.